Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae gennym ni bregethwr gwadd bore yma, sef Steffan Jones, sy'n weinidog ar eglwys Mount Elim ym Mhontardawe. Ni'n ddiolchgar iawn iddo fe, ac yn edrych ymlaen yn fawr i glywed yr hyn sydd gan Dduw i'w ddweud wrthon ni trwyddo fe. Felly, nawn ni weddio fy'n gilydd, nawn ni gyflwyno gweddill yr oedfa yma nawr i'r arglwydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti am gyfle unwaith eto i thaddoli di ac i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Ni'n diolch i ti am dy weision di a y gwaith rwy ti'n ei wneud yn ein gwlad ni. Ni'n diolch i ti am Steffan ac am yr eglwys Mhontardawe ac arglwydd ni'n gweddio dy fendith di arnyn nhw ac arno ni yn awr. O arglwydd, gad i ni glywed y lais di. Gad i ni glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Bydd yn agos i ni nawr, a siarad yn nerthol â ni, trwy dy was di y bore yma. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ond ni ganu mawl efo'n gilydd. Wel, cyfarchon i chi gyd yng Caerdydd o Mhontardawe. Ni'n gweddio ac yn ymddiried eich bod chi wedi profi gras a chanaliaeth
a bendith Duw dros yr wythnosau a misoedd diwetha. Mae'r darlleniad bore yma o Luc y 15fed bennod, a dynodau fi'n siŵr fydd yn gyfarwydd iawn i nifer ohonoch chi. Luc, pennod 15, byddwn ni'n edrych ar hanner gyntaf y ddameg. Luc 15, adnod 11. Meddai Iesu, yr oedd dyn a chanddo 2 fab. Dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, fy nhad, dyroi mi'r gyfran wrth ystad sydd i ddod i mi. A rhannodd yntau ei eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach, wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab ieuengaf i wlad bell, ac yna gwastraffodd ei eiddo ar fewn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac onfonodd hwnnw ef i'w geiau i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg roedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna, daeth at o'i hun, a dweud fant o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf, ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn nef ac yn dy erbyn di. Nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un wrth weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei tad, a phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef, tostyrddio wrtho, rhedodd ato, a rhoes ei freichiau am ei Oedfa i gysanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nedd ac yn derbyn ti, nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch a gwisg allan, yr orau, a'i gosod amdano. Rhowch fodroi ar ei ffys a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef. Gadewch i ni wledda a llawenhau, oherwydd roedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto, yr oedd ar goll, a chafwyd hyd iddo, a na dechreusan hwledda yn llawen. Gwnewch ni weddio, gnewch chi droed yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad nefol, ni'n dod gyda ffrondi heddi, yn diolch i ti fod ti yn dad yn y nef. Ni wedi darllen yr adnodau yma nawr, yn cymaru dy gariad di a thad deiarol. Arglwydd os ni yn gallu caru ein plant ni, cymaint mwy yw dy allu a dy ras a dy drygarydd di. Cymaint mwy felly yw dy gariad tuag ato ni. Ac felly wrth ni ddod ato ti a mewn gweddi bore yma. Helpa ni gofio dy gymeriad fod ti'n dduw sanctaidd holl y lluog, yn dduw mawr ac ofnadwy, yn dduw'n gwbl cyfiawn. A bydd ni'n dod fel pobl sydd angen meddeiant. A haglwydd diolch i ti am dy gariad. Dyfnder y fath gariad, yn anfon dy unig anedig fab, fel bod ni ddim yn gorfod marw a gwynebu cosb, ond yn cael bywyd trwygwyddol, cael tydnabod ti a cael y fraint o ddod yn blant. O arglwydd, diolch ti mai dyna yw ein statws ni nawr, yn ni'n blant i ti, yn blant i ddiw. Arglwydd, ni'n diolch ti am dy ras ti nath drefnu a chaniatau hyn, ac arglwydd bod ti nid yn unig wedi anfon dy fab, ond bod ti wedi anfon yr ysbryd glân mewn i'n colonni ni, fel bod ni'n dod i weld ein pechod, yn dod i weld ein hangen, yn deall rhywbeth o dragwyddoldeb, bod na ofn yr arglwydd, ofn dragwyddoldeb, a bod ni wedi deall ac adnabod mor werthfawr yw y person Iesu Grist, a dod i weld hyn nath y drosto ni ar y groes. Diolch i ti bod na fyddeiant yn yr arglwydd Iesu a'i groes. Diolch ti bod ni'n gallu dod felly hyd yn o'r bore yma mewn gweddi yn gwybod, mor fawr ac mor rhyfeddol wyt ti, bod ni'n gallu dod yn hyderus oherwydd yn dod fel plant
ger bron tad. Ac felly helpa ni gofio hyn nid jyst heddi wrth ni wrando ar Oedfa, ond o ddydd i ddydd, yn bersonol yn ein cartrefi. Helpa ni gofio bod ni'n gallu troi at y tŷ mewn gweddi. Meddwl yn enwedig am y rhai sydd adre yn unig ar hyn o bryd, rai sydd wedi ei hynysu, rai sydd dal yn teimlo pellter o'i teuluoedd, eu cymdogion hyd yn oed. O Arglwydd, helpa ni gofio bod nhw'n gallu troi at y tŷ fel tad sydd yn holl bresennol. Ni'n deheu i gael bod nôl yn ein hadeiladau, ni'n deheu i gael bod yng nghanol cymdeithas unwaith eto. Ond diolch ti bod ti wastad yno. Ac felly ni'n gofyn byddwn ni'n profi y presenoldeb yma mewn ffordd real a gwirioneddol. Ni'n gweddio am y rai sydd yn galaru, a rai falle sydd ag anwyliad sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd, neu hyd yn oed rai o aelodau'r eglwys efengyledd sydd yn dioddau eu hunain. O Arglwydd, awn nhw brofi dy gysur di. Diolch ti bod ti'n ddew sydd yn rhoi heddwch ac yn rhoi tangnefedd. Y rhai sydd yn ofnus ac yn pryderus am yr wythnosau misio sydd i ddod. Arglwydd yn gofyn bydden nhw'n gallu ymddiried yn y ti. Meddwl am y plant a'r bobl ifanc yn mynd nôl i'r ysgol wythnos yma nawr. O Arglwydd, ni'n gofyn bydden ti'n cadw'r plant yn ddiogel, bydden ti'n cadw yr athrawon a rhieni yn ddiogel. Fe bod ni'n gallu mwynhau cwmni i gilydd, parhau i ddysgu. Arglwydd ni'n gweddio am y gymuned yn gyffredinol. Bydde ti yn diogelu yn gorfforol, ni'n gweddio bydd y feirws yma yn symud, ni'n gweddio bydd yr awdurdodau yn cael doethineb, meddwl am y bobl yn y byd meddygol. Gofyn bydde ti yn ei harwen nhw a bydd yna ateb yn cael ei ddangadfon yn gyflym iawn i'r broblem yma. Ond Arglwydd ni'n gweddio yn fwy am ateb ysbrydol. Ni'n ymwybodol bod pobl wedi troi at y tŷ yn y cyfnod yma, bod fwy o bobl yn gwrando ar y Beibl. Arglwydd ni'n gofyn felly bydd yr ysbryd glân yn agor colonnau, hyd yn oed rhai sydd yn gwrando ar bore yma. Os oes yna rhai sydd yn ansicr o'i cyflwr ysbrydol o Arglwydd, awn wneud i dostyrio ac awn wneud i ddwy nhw yn agos at y tŷ. Os oes yna rhai sydd yn gwybod nad ydyn nhw yn Gristnogion, o Arglwydd gwna nhw weld mor werthfawr yw person Iesu Grist a bydd chi'n llenwi ei meddyliau a'i colonnau gyda chariad tuag ato fi. Gwna bob un o'n ni yn ddiolchgar am Iesu, gwna bob un o'n ni'n ddiolchgar am yr efengil. Ac wrth ni wrando ar dair di o wythnos i wythnos, o ddydd i ddydd, o Arglwydd awn ni di adeiladu dy saint ac adeiladu dy eglwys yng Nghaerdydd, yng Nghymru a Thuwnt. Ni'n gweddio am Emyr a'i weinidogaeth yng Nghaerdydd, ni'n diolch amdano fe, ni'n diolch ti am bob peth mae a'r henuriaid yn neud, bydd gyda Emyr a Catrin a'r teulu, bydden nhw'n profi dy genhaliaeth di yn yr wythnosau a misio sydd i ddod. Roedd o'i thineb a hyder ac awdurdod sydd yn dod wrth o ti yn unig. Benedithio'r holl aelodau wrth nhw dystolaethu i dy ras a dy gariad di. Arglwydd yn gofyn bydden ni gyd yn cael cyfleoedd i sôn am fawredd yr efengil. Ac felly bendithio'r gwaith yng Nghaerdydd a Thuwnt. Ni diolch ti am holl gyfleoedd yr haf er gweitha a sefyllfa. Diolch ti bod yr efengil wedi mynd ar led ac felly ni'n gofyn bydd yna hadau yn tyfu ac yn ffrwythloni yn ein gwlad. Bendithia felly yn dysturiol, nid am ei bod ni'n heiddi unrhyw beth wrtho ti, ond fod ti yn dduw graslon sydd eiseg o gwneud dy fab. Cymer y clod a'r gogoniad felly ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Fel wedodd Steffan fyna, mae'n hanes cyfarwydd, adnodau cyfarwydd. A felly ni'n ddiolchgar iawn, mae Luned Evans, un o'n aelodau ni, wedi paratoi fideo newydd sbon i gyd fynd ar stori yma. Ar ôl hynny, byddwn ni'n canu gyda'n gilydd. Luc, pennod 15, adnod 11 i 24, y mab a fradlon. Roedd yna ddyn ac roedd ganddo 2 fab. Medda'r mab iengaf iddo, Dad, dwi eisiau fy hanner I o dy ystad. Felly dyma'r tad yn rhannu popeth roedd ganddo rhwng y 2 fab. Dyma'r mab iengaf yn gwerthu y cwbl ac yn gadael ei gartref ac yn teithio i'w wlad bell. Yno,
gwastraffodd ei arian i gyd, prynodd ddillad anhygoel o ddrud, ac arbartion gwyllt ar fwyd a diod a ffrindiau newydd. Ond ar ôl iddo wario pob ceiniog, diflannodd y ffrindiau a bu newyn difrifol drwy'r wlad. Roedd y bachgen yn llwgu, ond fe berswadiodd rhywun i roi gwaith iddo i ofalu am y moch yn y cae. Aeth pethau mor ddrwg nes iddo deimlo bod e eisiau bwyta bwyd y moch. Ond doedd neb yn cynnig hyd yn oed hynny iddo. Daeth i feddwl am ei dad. Beth ydw i'n neud yma? Mae dad yn cyflogi gweithwyr, ac mae ganddyn nhw ddigonedd y fwyd. Fe a fi adre at dad, a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw yn fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael y gyflogi gandot. Gwelodd ei dad yn dod pan oedd e dal yn bell i ffwrdd. Rhedodd ei dad ato, llawn cynnwrf a'i gofleidio llawn llawenydd a chariad. Dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti mwyach. Medda'r tad wrth y gweision, Brysiwch, ewch i nôl dillad newydd iddo i'w wisgo. Ewch i baratoi y bwyd orau oherwydd rydym am ddathlu. Gadewch i ni wledda a llawenhau oherwydd roedd hwn, fy mab, wedi marw a daeth yn byw eto. Yr oedd ar goll a chafwyd y hyd iddo. Wn i pa fath o effaith mae y sefyllfa yma wedi gael arnoch chi. Falle cyn y crisis, mae doeddech chi ddim yn mynd i'r capel neu'r eglwys yn aml iawn. Falle bod chi heb fod ers wythnosau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed. Ac efallai fod yr crisis yma wedi gwneud i chi sylweddoli mor fregus yw bywyd, mor wan ac ansefydlog yw y pethau ni'n ymddiried ynddyn nhw. Falle bod chi wedi ymddiried yn eich iechyd neu eich cyfoeth, a bod chi wedi gweld, wel, mae'r pethau yma mor sigledig. A Duw yw yr unig un sydd yn graig. Fe yw yr unig un sydd yn gwbl sefydlog. Falle, cyn yr cyfnod yma, o'ch chi'n mynd i'r capel yn ddigon aml, ond mynd mas o draddodiad o'ch chi'n neu rhyw batrwm. Oedd eich plant, neu eich gŵr, neu eich gwraig, neu eich rieni yn disgwyl bod chi'n mynd.
A dyna pham o'ch chi'n mynd. Doedd eich calon chi ddim ynddo fe. A falle bod chi wedi dod i sylweddoli trwy hyn i gyd bod Duw yn heiddi gymaint mwy na hynny wrtho ni. Duw sydd wedi'n creu ni. Fe yw y rhoddwr pob peth da. Mae'n heiddi mwy na cael ei wisgu mas o'n bywydau ni. Mae'n heiddi mwy na bod ar yr ymylon. A falle bod chi wedi dod i sylweddoli, rwy angen troi nôl at Dduw. Mae'r hanes yma ni, dameg y mab y fradlon, dameg y mab colledig yn gyfarwydd iawn i ni fi'n siŵr. A'r adnod allweddol yn yr holl ddameg yw adnod 17, daeth ato'i hun. Yn Saesneg mae'n dweud he came to his senses. Mae'n cyrraedd y gwylod, mae'n cyrraedd rock bottom, ac wrth gyrraedd y gwylod mae'n dod at i'w hunan. Yn sylweddoli ffordd mae wedi bod yn byw a'r hyn mae wedi gwneud. A falle bod chi wedi cyrraedd y pwynt mae'ch hunan. Bod chi wedi sylweddoli bod chi heb fyw fel byddech chi eisiau byw, a sicr fel bydde Duw yn ddymuno i chi i fyw. A bod chi nawr yn meddwl, wel, beth sy'n digwydd nesaf? Beth yw y cam nesaf? Mae'n un peth gwrando ar Oedfa ar YouTube, ond beth am fynd nôl i'r capel? A fydd y bobl yn fy nerbyn i nôl? A fydd pobl Tabernacl yn groesawgar? A fwy na hynny, beth am Dduw? Beth fydd Duw yn dweud? A fydd Duw yn fodlon derbyn fi nôl? Wel, dyna sy'n hyfryd am y ddameg yma. Ni'n cael ein atgoffa o gymeriad Duw. A natur y newyddion da. Natur yr Efengyl. Mae'r mab yn y ddameg yn dod at i'w hunan. Chi'n cofio'r hanes wrth gwrs, mae'n wedi derbyn pob peth wrth ei dad, mae'n derbyn etifeddiaeth, mae'n mynd i wlad bell, ac yno mae'n gwastraffu'r cyfan, ac yn mynd yn newynog ac yn dlawd, a does dim byd gyda fe. Mae'n cyrraedd y gwylod ac mae'n dweud fe a fi nôl at fy nhad. Ar ôl dod nôl at ei hunan, mae'n sylweddoli sawl peth. A dyna fi eisiau ystyried heddi, y gwersi mae'r mab yn ei dysgu. A gyntaf gyd, natur gwir edifeirwch. Beth yw edifeirwch? Nawr mae edifeirwch yn derm technegol, ond mae'r ystyr yn ddigon syml mewn gwirionedd. Edifeirwch yw troi o hen ffordd o fyw a troi at ffordd newydd o fyw. Troi o fywyd heb Dduw, a byw yn erbyn y wellus Duw, a troi at Dduw. Ac yn nghanol yn i gyd, mae yna sens o ddifaru, mae yna alar oherwydd pechod, mae yna dristwch oherwydd y pethau ni wedi gwneud, ac felly ni eisiau cyffesu ein pechod. Ac felly dyna yw edfyrhau, troi o ddiwrth hen ffordd o fyw, troi at Dduw, a cyffesu ein pechod. Yng nghanol gwir edifeirwch, mae yna gwbl o bethau ni'n dod i sylweddoli. A chi'n gweld yn ymateb yma, badnod 18, fe a fy nôl at fy nhad, a dywedaf wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di. Mae gwir edifeirwch yn sylweddoli doi beth. Cyntaf gyd, bod ni wedi pechu yn erbyn pobl. Nawr, mae'n rhwydd cyfiawnhau yr hyn i di wneud, dwi. Ti ddim yn gwybod pa fath o berson yw y person yna. Tas ti jyst yn sylweddoli ar hyn mae di wneud yn ferbyn ni. Tas ti jyst yn deall pa fath o berson yw hi, bydde ti ddim yn beio fi wedyn am ymddwyn fel wy fi. A mae'n rhwydd i feio pobl eraill ac i feddwl bod ni yn ocei. Ond mae'r mab yn dod i sylweddoli na fe wedi pechu yn erbyn fy nhad. Ac reit wrth raidd ac ynghalon gwir edifeirwch, mae yna sens bod ni wedi pechu yn erbyn pobl. Falle bod chi wedi gwneud rhywbeth dramatic, dwi ddim yn gwybod eich hanes chi. Falle bod chi wedi gwneud rhywbeth, mae'r gymuned o'ch cwmpas chi'n ystyried i fod yn bechadurus. Falle bod chi wedi dinistro chi'n nhw da chi. Falle bod chi wedi creu bob math o broblem yn eich perthnasau chi, yn eich gwaith. Falle bod chi wedi
cyrraedd a taro rock bottom, oherwydd rhywbeth chi wedi gwneud yn gyhoeddus. Ond falle byddai'n fwy cynnil, yn fwy subtle na hynny. Chi ddim wedi gwneud rhywbeth yn gyhoeddus, falle bod enw da gyda chi, falle bod chi'n mynd i'r cwrdd, bod chi'n gael eich ystyried yn berson crefyddol, falle bod pobl yn meddwl yn uchel amdano chi, ond chi'n sylweddoli yn eich calon chi ac yn eich meddwl bod chi heb garu pobl fel y dylech chi. Chi'n sylweddoli bod chi falle wedi teimlo atgasedd o phobl, bod chi ddim wedi maddau, bod chi'n chwerw, falle bod na genfigen, falle bod na chwant, falle bod chi'n ystyried pobl eraill yn y ffordd anghywir. Falle chi wedi dweud pethau yn y ffordd anghywir a wedi bychanu pobl. Falle bod chi'n hapus i weld pobl yn dioddau, bod chi ddim eisiau helpu a gwasanaethu. Felly chi'n gweld, yn gyhoeddus dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth o'i le, ond gyda fy ngeiriau ac yn fy nghalon, rwy wedi syrthio yn fyr o safon Duw. A chi'n sylweddoli, dwi ddim yn caru pobl fel y dylwn ni. Fi wedi pechu yn erbyn pobl eraill. Felly chi'n sylweddoli hyn. Ac yn hyn wedyn, chi'n sylweddoli bod chi wedi pechu yn erbyn Duw. Duw sydd wedi creu y bobl o'n cwmpas ni. Ac felly pan i ni'n teimlo atgasedd at bobl eraill, i ni'n teimlo atgasedd at y bobl sydd wedi cael eu creu ar lun at elw Duw. Mae Duw yn dangos gras cyffredinol at bawb. Ac felly pan i ni yn teimlo cenfigen neu atgasedd, ni'n teimlo hynny at bobl mae Duw yn eu caru nhw gyda gras cyffredinol. Pan ni'n genfigenus, ni'n teimlo cenfigen at bobl mae Duw wedi bod yn garedig tuag atyn nhw. Pa hawl sydd gyda ni i'w wneud hyn? A mae Duw wedi creu gorchmynion sydd yn adlewyrchu ei gymeriad A mae hyn yn reoli'r ffordd ni'n trin yn gilydd a yn hagweddau at ein gilydd. Ac felly pan i ni yn pechu'n erbyn pobl, i ni'n pechu'n erbyn Duw ei hunan. Un o'r pethau sydd yn gwahaniaethu diferwch beibledd a Cristnogol o falle rhyw ymwybyddiaeth o ddifaru, tristwch oherwydd y ffordd ni wedi byw, yw y sens bod ni hefyd wedi pechu'n erbyn Duw. Fod ein pechod ni nid jyst yn erbyn pobl, ond mae'n pechod ni hefyd yn erbyn Duw holl bresennol a sydd yn gweld pob peth. Chi'n sylweddoli fod Duw wedi gweld eich gweithredoedd, wedi clywed eich geiriau, yn gweld eich calon chi. A chi'n sylweddoli hyn, ac felly mae yna ofn yr arglwydd. A chi'n dechrau meddwl am ddydd yr arglwydd a sylweddoli rhyw ddydd fyddai'n gorfod sefyll o flaen y Duw yma a bod yn y tebl am y ffordd wedi byw. Hefyd, mae'r ddameg yn ddarlun o'r ffordd i ni'n trin Duw. Pan chi'n meddwl am yr hyn nath y mab, ymhell cyn bod yn gwastraffu'r arian, y peth cyntaf nath y mab oedd troi gefn yn erbyn y tad. Tas chi wedi gofyn i'r tad, beth yw'r peth mae upsetting am y profiad yma? Byddai'r tad wedi dweud, wel, oedd y gwastraffu'r arian yn ofnadw, ond y peth mwyaf torcalonnus yw fod y mab wedi troi ei gefn arna i. I bob pwrpas, yr hyn ddywedodd y mab oedd, wel, dwi ddim eisiau perthynas ar tad ragor. Rwy eisiau'r arian, rwy eisiau'r cyfoeth, fi eisiau'r trappings i gyd o fod yn fab i'r dyn yma. Ond dwi ddim eisiau nabod dwi ddim eisiau fod yn rhan o mywyd i. Dychmygwch pa mor upsetting fydde hynny wedi bod i'r tad. Ond eto, dyna'r ffordd i ni'n trin Duw mor aml. Ni eisiau y cyfoeth, ni eisiau yr iechyd, ni eisiau yr doniau a'r diddordebau a'r greadigaeth yn cwmpas ni. Ni eisiau holl fendithion tymhorol Duw, ond dyn ni ddim eisiau perthynas â Duw. Dyn ni ddim eisiau Duw yn ein bywyd ni.
Mae ni'n dweud wrth Dduw, wel, rwy eisiau'r greadigaeth, ond dwi ddim eisiau adnabod y creawdwr. Rwy eisiau addoli a rhoddion, ond dwi ddim eisiau rhoddi ac addoli a rhoddwr. Ac felly mae'r ffordd mae'r mab yn trin y tad yn ddarlun o'r perthynas ni. Ac felly ni hefyd wedi pechu'n erbyn Duw. Wrth ddweud wrth Dduw, dwi ddim eisiau ti yn fy mywyd i. Ni'n pechu'n erbyn Duw. Wrth fyw ein bywydau ni gyda Duw ar yr ymylon. Wrth fyw ein bywydau ni gyda Duw wedi cael ei wasgu mas. Ni'n pechu'n erbyn ein creawdwr a'r Duw mawr. Oeddech chi wedi dod i weld hyn yn eich profiad. Falle trwy'r holl sefyllfa yma bych chi wedi dod â'ch hunan a wedi dod at eich senses a sylweddoli, dwi ddim wedi caru eraill fel y dylwn ni. Dwi ddim wedi dangos parch at y bobl mae Duw wedi ei creu. Dwi ddim wedi addoli y Duw mawr holl alluog, yr un sydd wedi fy nghreu. Dwi ddim wedi ei garu fe gyda fy holl enaid, a fy holl feddwl, a fy holl galon am nerth. Falle wedyn mae yna yw deimlad o ofn a gostyngeithrwydd. Mae'r mab hefyd, rwy'n siŵr yn dod i sylweddoli, mor ddinistriol yw pechod. Oedd pob peth gyda'r mab. Chi'n meddwl am y sefyllfa, oedd gyda fe deulu hapus, oedd e'n byw ar y fferm, oedd cyfoeth gyda fe, oedd e wedi derbyn addysg siwr o fod a hyfforddiant, oedd y dyfodol yn ddisglair, bydde fe wedi cario ymlaen i fyw ar y fferm gyda'r cyfoeth a bywyd digon cyffyrddus. Mae'n troi ei gefn ar hynny gyd, mae'n mynd i wlad bell, a mae'n gwastraffu y cyfan. A mae'r cyfan mor ddinistriol. Mae'n cyrraedd ac yn gorfod gweithio ar y ceie. Mae'n gorfod gweithio gyda moch, a fydde hyn wedi wneud yn aflan yn ôl cyfraith Iddewig. Mae'r newyn yn taro, a mae'n mor glawd, angen bwyd gymaint, mae'n deheu i gael bwyta bwyd y moch. O fod ar y fferm gyda'i deulu a derbyn cariad a chyfoeth a bywyd cyffyrddus, mae'n cyrraedd sefyllfa le does dim byd gyda fe. Mae ar ben ei hunan gyda'r moch. Rwy'n hoffi mynd ar roller coasters. Pwy a oer pryd fyddwn ni'n gallu mynd ar roller coaster nesa? Dwi ddim yn siŵr faint o social distancing sy'n bosib pan ych chi yn Oakwood. Mae roller coasters yn gyffroes, tra bod chi ar y trac. Chi'n gallu mynd lawr a troelli a chi'n gallu mynd mor gyflym a sy'n bosib a mae'n hwyl, mae'n gyffroes, mae'n thrilling. Ond yr eiliad mae'r cart yn mynd bant o'r tracs. Mae pob peth yn dinistrio yn gyflym iawn. Falle bod e'n gyffroes am ryw eiliad neu ddwy, ond yn sydyn iawn mae pob peth yn chwalu. A chi'n gweld mor beryglus yw y sefyllfa chi ynddo fe. Mae pechod weithiau yn ddyniadol. Mae yna adegau pan mae pechod yn ymddangos fel y peth synhwyrol i wneud. Wel, yn y sefyllfa yma, dyma'r peth cywir i wneud. Mae dial ac atgasedd yn gallu teimlo fel y peth cyfiawn a chywir yn aml iawn, a dyna beth falle bydd'ch ffrindiau chi'n dweud wrthoch chi'n wneud. Mae'n gallu bod y peth resymol i'w wneud. Mae pechod yn gallu fod yn ddeniadol iawn, mae'n gallu denu chi, a bod chi'n meddwl, dyma'r union beth sydd angen arno fi. A fi'n mynd trwy gyfnod anodd, bydd hwn yn rhoi ryw lawenydd, yn rhoi hapusrwydd. Dyma fi sy'n teimlo'n iawn, dyma sydd yn teimlo'n naturiol ac yn gywir. Bydde'r mab ar y dechrau, mi'n siŵr wedi meddwl, mae dy fi ryddid nawr. Rwy'n gallu mynd le bynnag rwy eisiau mynd, rwy'n gallu dweud beth bynnag rwy eisiau dweud, rwy'n gallu meddwl beth bynnag rwy eisiau meddwl, a bod yng nghwmni pwy bynnag rwy eisiau bod yn eu cwmni nhw. A bydde wedi meddwl, mae hyn yn thrilling, a mae hyn yn gyffroes. A fi'n siŵr am rai wythnosau bydde wedi teimlo, mae dyma'n union beth oedd angen arno fe. A ryddid i fynd ac i wneud beth bynnag oedd e eisiau. Ond mae'n dod i weld yn fuan iawn, mor ddinistriol yw bywyd heb Dduw.
A pan i chi'n mynd yn erbyn y wyllus Duw, a pan i chi'n dechrau byw mewn ffyrdd sydd yn erbyn ffyrdd Duw, yn sydyn iawn mae pob peth yn dechrau troi ac yn mynd yn ddinistyr. Mae yna vicious cycle yn gyda. A dyna chi'n gweld fan hyn, y vicious cycle yma. A falle bod chi wedi cael eich signo mewn i'w na'ch hunan. Falle bod yna chwerder yn eich calon nawr, a chi methu siglo fe. Falle bod yna chwant a chi methu dianc ohono fe. Falle bod chi wedi cael eich hunan mewn i ryw fath o web, a does dim ffordd mas nawr. Chi wedi cael eich clwmu mewn yn llwyr. Oedd y cyfan i weld mor synwyrol, oedd y cyfan i weld mor ddeniadol, a nawr mae pethau wedi dechrau mynd ar chwal, a dwi ddim yn siŵr iawn beth yw y ffordd mas. Felly mae'r mab yn dod i weld a sylweddoli y pethau yma. Mae'n sylweddoli fe wedi pechu yn erbyn pobl, erbyn ei dad. Mae'n dod i weld i fod wedi pechu yn erbyn Duw ei hunan. Ac wrth gwrs mae'n cael sens o beth yw pechod, a mor ddinistrol yw pechod. Wel, wni os ych chi wedi cyrraedd hynny yn eich sefyllfa chi. Tybed os ych chi wedi dod i weld gwir natur pechod. A bod chi wedi pechu'n erbyn pobl yn erbyn Duw. Bod chi wedi gadael eich hunan i gael eich signo mewn i ryw sefyllfa ddigon anodd. A chi ddim yn siŵr yn iawn nawr, beth yw y ffordd nesaf, beth yw y cam nesaf. Chi eisiau mynd nôl i fywyd eglwys, chi eisiau troi nôl at Dduw, ond chi ddim yn siŵr iawn a fydd Duw a'i bobl yn eich derbyn chi. Wel, dyma le mae gweddill y ddameg mor hyfryd, dwi. Wrth ni ddeall gwir natur, cariad a gras Duw. Rwy'n cofio rannu'r hanes yma ar ddameg gyda grŵp o blant. A mae'n amlwg bod nhw heb fod i ysgol Sul, ac o'n nhw heb glywed y ddameg o'r blaen. A mynd trwy'r ddameg gyda nhw ac yn gweld yr cyffron i gwynebau nhw. Cofio dweud fod y mab yn dod at i'w hunan a mae'n penderfynu mynd nôl at ei dad a cynnig bod yn was cyflog ar y ffarm. A'r plant yn y grŵp yn edrych beth fydd yn digwydd nesaf. Beth fydd y tad yn dweud. Ni mor gyfarwydd ar ddameg. Ni'n cofio clywed stori Patricia St John yn seiliedig ar ddameg. Mae hi'n adrodd am fachgen mynd trwy'r un math o brofiad ac yn dod i'w hunan. A dyma mae'r stori'n dweud. What right had the young man to walk in like this to his family home? Could his parents ever reconcile the haggard man he had become with the boy they had loved, but who had now so bitterly disappointed them? He bought some food and spent most of that day sitting under a tree, writing them a letter. It took him hours to write. And it ended with these words. I know it is unreasonable of me to suppose that you want to see me, so it's up to you. Na ddim dweud gweddill yr hanes, fe rhaid chi fynd ar Google i weld beth sy'n digwydd yng ngweddill yr hanes. Ond mae yna gyffron yn gysau, beth fydd yn digwydd i'r mab yn ddameg, beth fydd yn digwydd i'r bachgen yn y stori yna, beth yw y cam nesaf? Wel, ni'n gyfarwydd ar hanes. Mae'r mab yn dweud fe a fi adref at fy nhad, fe na i ddweud wrtho fy nhad pechais yn erbyn nef ac yn dy erbyn di. Nid oedd mwyaf yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o'th weision cyflog. Nawr, oedd y mab yn disgwyl un o ddau beth i ddigwydd. Fe'n siŵr bod wedi disgwyl gyda gyd falle i'r tad ei wrthod en llwyr. Dwi ddim eisiau unrhyw beth i'w wneud gyda ti'r agor, just cer o yma. Ti wedi gwastraffu'r arian, ti wedi troi dy gefn di arna i, ti wedi dweud bod ti ddim eisiau fi yn dyfywyd i'r agor, cer nôl i'r wlad bell. Dwi ddim eisiau ti ar y ffarm ragor. Ond mae'r mab felly ddim yn disgwyl hynny, ond beth mae'n disgwyl yw i'r tad i ddweud, okay, wel, gallu di ddod nôl i fyw ar y fferm, ond nid fel y mab. Gallu di fod fel un o'r gweision. Cer i fyw fyna yn yr adeiladu eraill. Paid byw ar y tŷ ffarm. Cer i fyw gyda'r gweision yn eu adeiladau nhw.
gallu di fwyta gyda nhw, gallu di ennill dy gyflog, a falle ar ôl rhai misoedd neu flynyddoedd, os ydym profi dinan i fod yn ffit i fod yn fab eto, wel gei di dy dderbyn nôl. A dyna oedd y mab yn disgwyl. Fe a fi nôl at fy nhad, na'i gyffesu fy mhai, na'i ofyn am fyddeiant, a na'i gynnig i fod yn rhyw fath o was. Ond dyw y mab ddim wedi sylweddoli mor raslon a mor garedig a chariadus yw ei dad. Mae'n mynd nôl at ei dad. A mae'r tad yn edrych ac yn gweld y mab yn dod ato fe. Tystyriodd at ei fab, ywredodd ato, a roes ei freichiau am ei wddf a'i gusanu. A mae'r mab yn dechrau ar ei speech ac meddai y mab wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nedd ac yn derbyn di, nid oedd mwyaf yn heidd i fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch a gwisg allan yr orau a'i gosod amdano, rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llos i wedi besgu a lladdwch ef, gydewch ni wledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto. Oedd y mab yn disgwyl mynd nôl a bod yn was cyflogedig. A mae'r tad yn dweud, na, ti'n fab. O'n i'n meddwl bod ti wedi marw. Oedd dim WhatsApp gyda fi, oedd dim Instagram, oedd dim Twitter, oedd dim ffordd i gadw mewn cysylltiad. O'n i'n cymryd bod ti wedi mynd a byddwn ni byth yn dy weld i eto. Ond ti'n nôl, ti'n fyw, ti'n nôl ar y fferm, ti'n ddiogel, ti yw fy mab. Paid siarad nonsens am fod yn was, dere nôl i'r tŷ fferm. Dyma'r gwisg gore, dyma'r fodrwy. Newn ni ôl llo, newn ni gael parti, newn ni lawenhau, ti nôl gyda ni yn ddiogel. Ac felly mae'r tad yn llawenhau ac yn croesawu y mab adre yn ddiogel ac yn rhoi ei freichiau i gwmpas. Ni'n gweld gras y tad, a mae hyn wrth gwrs yn ddarlun o ras Duw teg ato ni. Does dim cosb yn yr hanes yma, doedd natur rhenath yma, felly ddim yn mynnu cosb. Ond pan chi'n meddwl am ein perthynas ni a Duw a'n pechod ni, wel mae yn heiddi cosb. Mae Duw yn sanctaidd, mae Duw yn gwbl bir. Dwi ddim yn gallu edrych ar dywyllwch, dwi ddim yn gallu edrych ar bechod o gwbl. Mae'n ddiw pur a glân a sanctaidd, ac felly mae rhaid bod na gosb. A dyma'r newyddion da, yw fod y tad wedi anfon ei unig anedig fab i farw drostoch chi a fi ar y groes. Mae'n holl bechodau ni wedi ei clirio, mae'n bai ni wedi ei clirio, mae'n cosb ni wedi ei symud. Does dim llyd, does dim dicter rhagor. Mae Iesu wedi cymryd ein pechod ni a'n bai ni ar ei hunan. Ac felly os ni'n cyffesu ein pechod, os ni'n dod trwy ffydd at Dduw, me wedyn yn ein cyfleidio ni ac yn ein derbyn ni nôl. Os ych chi'n sylweddoli heddi bod chi wedi syrthio'n fyr o ogoniad a safon Duw, os chi'n sylweddoli bod chi wedi pechu'n erbyn pobl, bod chi wedi pechu'n erbyn Duw, bod chi wedi cael eich signo mewn i'r fagl yma, i'r trap yma, o fyw am eich hunan a anwybyddu ewyllus Duw, a chi'n sylweddoli bod chi wedi gwneud y peth yma, a chi eisiau dod nôl at Dduw heddi. Dewch yn hyderus, dewch yn llawen, mae Duw yn llawn gras ac yn llawn cariad a thrigaredd. Mae yna ddarn hyfryd yn Hosea 14. Yn Hosea 4, mae Duw yn dweud fod pobl Israel ddim yn ei gydnabod does dim ffyddlondeb, does dim cariad at Dduw. Ond yn Mennod 14 o Hosea, mae Duw yn dweud, dewch, dychwelwch at y fi, eich arglwydd a'ch Duw. A mae'n gwahodd nhw yn ôl. A dyma'r neges i chi heddi. Os chi'n sylweddoli bod chi wedi syrthio yn fyr, os chi eisiau dod nôl at yr arglwydd, dewch yn hyderus.
Mae Duw yn llawn gras a chariad teg atwo fel chi a fi. Mae Iesu di marw ar y groes fel bod ni'n gallu dod nôl yn gwbl hyderus a derbyn Duw fel ein tad nefol. Ac os yw Duw yn dad yn ni, gallwn ni wybod fydd e'n diogelu ni, fydd e gyda ni drwy ein bywydau ni, fyddwn ni'n cael ei weld ryw ddydd yn y nefoedd. Dyma chi ras a chariad Duw. Does dim angen i chi wneud unrhyw beth i heiddi cario Duw, oherwydd gallwch chi fyth heiddi cario Duw. Gallwch chi fyth gwneud lan am eich pechod chi. Gallwch chi ddim gwneud digon. Mae syniad yw fod yn was mwyn ennill ffafr Duw. Wel, mae'n wag oherwydd gallwn ni fyth gwneud digon i ennill cariad a ffafr Duw. A cyfan gallwn ni wneud yw cyffesu yn bai a gofyn i Dduw i fod yn rastlon ac yn garedig. A dyna yw natur ein Duw. Dewch at Dduw felly heddiw. Roedd y mab am gyfnod fi'n siŵr yn meddwl beth sydd angen arna i yw rhyddid i fyw fel bynnag rwy eisiau, heb reole, heb unrhyw fath o ffiniau. Ond mi'n sylweddoli yn fuan iawn bod bywyd felly yn gwbl ddinistriol. A falle bod chi wedi ceisio byw heb Dduw ac heb ffiniau. Ond dwedodd Iesu mae bywyd yn ei lawnder yw bywyd gyda fe. A bywyd trogwyddol yw adnabod Duw y Tad a'i fab yr arglwydd Iesu. Os chi eisiau gwir lawenydd a gwir bwrpas, os chi eisiau byw bywyd yn ei lawnder, os chi eisiau byw bywyd llawn heddiw, yfori a hyd tragwyddoldeb, yna gofynnwch i Dduw i ddod mewn i ganol eich bywyd. Bydd na maddeuant, bydd na ras a thrigaredd trwy yr arglwydd Iesu. Ble ydych chi ar hyn o bryd? A yw y sefyllfa yma wedi gwneud eich chi i ddod at eich hunan? Ydych chi wedi dod at eich senses? Wel os ydych chi, trowch at Dduw, a bych chi'n darganfod bywyd a llywenydd a hapusrwydd heb ei ail. Dewch, dewch yn hyderus, dewch yn llawen, a gallwch chi brofi breichiau Duw yn eich derbyn adref, cysur i chi a gogoniant iddo fe. Amen. Popeth
Wel, diolch i Dduw am ei aire i ni. A diolch i ti, Steffan. Ni'n dymuno bendith Dduw arna ti ac ar yr eglwys ym Mhontardawe. Cofiwch, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, os hoffech chi wybod mwy am yr hyn i chi wedi glywed, yna plis cysylltwch â ni. Gadewch i ni weddio wrth i ni orffen yn oedfa ni. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti am dy ras di. Diolch am y cariad anheiddiannol yna. Rwy ti wedi i ddangos i ni, wedi dywall allan arno ni. Ac arglwydd i ni'n gofyn nawr. Unwaith eto am dy help di i ymateb yn gywir i'r hyn rydyn ni wedi glywed. O arglwydd, tri garha wrtho ni, wrth ein gwlad ni, i ni wedi methu mewn gymaint o ffyrdd wedi crwydro mor bell oddi wrtho ti. Ond diolch dy fod ti yn dal i'n caru ni am, croesawu ni nôl. Arglwydd, derbyn ni nawr, yn ddiolchgar, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.